Ada satu perkataan dari Mahatma Gandhi yang kurang lebih seperti ini. Jika kamu melangkah mungkin ada hasil, mungkin tidak ada hasil. Tapi jika kamu tidak melangkah, sudah pasti tidak ada hasil. Di samping itu banyak yang belum menyadari bahwa takut kalah, takut gagal itu sama artinya dengan takut menang. Karena ketakutan itu membuat kita tidak melangkah, kita tidak bergerak. Jadi apa yang mau dimenangkan? Maka dari itu tidak ada jalan lain selain segera tetapkan seperti apa candimu, kemudian segera mulai susun batu demi batu.